urusa ni number 1 kwata gogo twabika baya wiwete nama wazi wikiwe tumbukisa na kilo kimwe na wasejiki wa manana ma 30 kuino manana wasejiki wa manana ma ajiona manana ma 50 wasejiki wa manana ma 50 na ezeki wa ndulu mekieli tisawa wasia mekieli mundu usio mbuchari amana usuni moji wa ndulu usuni moji wa chao wa ndulu kubwa udamba iki watiki moji ya ndulu ada isio ko itima kasama kange buka ndenge tekelo isio ko itima kasama kange 3 quarter wesera kwa 3 quarter kauna ko nienda kachomenesa na katana ambao byebyo isio ko ko benera ko bela ndisaino ikeke ya uri kenda kapya indi yu kenda ila umtembe yu nazo saisi wa mina wisi wa mina kwithia ujiba yoko kamate mawisi mako haumesuma pawenda ulile neno nandweli mundu abuchele umako ko sisi ondo the eti akaisi yake ya bado itana bode ya jamusinga nduna ambisione na kizungu kunde kwete na masaisi na ya kutumbukeza no the ukete zuma mama enda mundu abuchele enda no mama bibiti ukuyema bibiti enda akoza ma 40 ekomya kamba wasikala akoza ma 40 ya komba na wanozi weke mama bibiti ekwike mama yewe zimwe na zimwe aiba kuna ila ndolundune ile nikenda wese iwe toka nania wikile sai wonozi kaka mbezi kuno ipinde yewe ile abine ile atange sumineza na ndulu wike wela ndolundune wikile watawa nozi wenda ambezi obubura yo nyama wambo wete losi wineza mpala wapija musinga mama yevete na iwote ndo enda kwete nundu kamaneka na nundu wete wote mumile neza no mama ati mabibiti uru mama mabibiti malenda mbenge murubi in fact malenda musesu mama mabai kunde ndo kwete na iwo ba yote kuwete ilo ambezi alo azale mesuna na zombege yidi twego wadi bozebele wodo kuna we watu na loza tena okay ama na ambezi olomba saisi uko noga kana kasema yabi ana watu na mesu wale ndo atietene kaza ete na yete akebu eto na mama no mo ete tene sana bitu kulo ndumbo lo wani eti la bilo ikiasubu suba bigezu iko tu ai nyama hii boiko sai mundu mwete mulebi mba ijene hii mba ijene ba wote wewe kwa nina meno nege mino nege manana ari ne manana ai na ku manana me bona mbona dimone de etaba kala katuluka tune na kumbona no inama ne witabe loka mindo kasulu na ndulu isundune ndoze wona no inama wisdom witabe na kumbona no inama toze ina mina kudi soko kuniko na boga bozo ayi hetira na wa no ni wa bo beno manana zu mewu ya mundu mewu ya ndo age atano osunu no sami wota na baba ni wa mino na ku zibado e musinga wa bewu musinga wa gua muzaze ni mwendo tumba ju mwenda mwejongi ongeza ingine whisky ingine noinanga kasoma zobele noinanga nani kase itato na umbete mbelo yesu mtu andika mbelo yesu yumbelo inuze andiketwa mbelo za mbele za ngili twasi za ngili na maana atatu ngili na maana atatu jindu wanenga na je andiko ila mbelo yato zisioka ingi itwa bala kamutika kekiwa wan na kanyikiwa ina na itatu ino ikuno wa itwika nana belesi 48 ningena no make it sai itumba ingidu yoka amituka iko tembo yomba na chemina komba alisiki kaiko njoka iko ngapungila sine kate tibi mwana uituka no mina musingozi wembo ngito kwa lelo wembo uliwa manager na ku hello hakuna watu tumeenda baba nako nizo munenga kale no to ayo mwana ndali tamuno byo ndakunda nga muno byo ne wakunda na watu tumeondela banundo kale ni manager hello ni manager ni wona nake tuibai mara ni manager ukaba express wa bikabungu ne na mbesu ne manager ni wa mino muno ati esa kwetekela ko customer bia ili ukemba ni wogoka ona ni ndawo ke imbilo yo ba ni angili ebone angili na
nele usibu kono tabia nele ngene ni angili tatu na ukatwe babo bana zendia dazi ndokupa no usiku wewe ngete ka Yesu mene yeyu how tone tengili karibu itano weka ukabumo ukabugimetia ukabuka muthuko mimwande leba akibeti wono gweketa ndo muthuko minundu muthuko minu esino bunundu no mukaa mundu he ina kuona yekania tene akasoma bitatu mwate koko imbedu emanyo malikata ye mama ni wizidi mati kuna zitu chabu zembo sudi titati ya kwana heta simu yesu heta ting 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 chao ting ting ka inana panaona mbosi igwara no yambo ngalile wa back left wa na mumu ibingwa ndo moyo inesa ya sandi kangu nena nake kwa timu yangu ne kibeti yoza ngaliti mwe kwisha mwana munanda kanena siakito soipiu na mwezi yani kaula ukosewe nda huyo oni kwa chenye kaula kwani pesa zako ni kule nyanga sababu ni kule pesa kwa sendi ba soma ndo ile hapana wewe tuona ndo sio kwa ndiye mako na zindu moyo hundi pejeza sasa kwa sababu kwa sababu hizi sio endelo ila kana kuniona mimi halo wale kule bana na mindo mbeno ingilio kuja mkiba aina aguka sendo kambola ningi no likana la limo maili ba tukiziwe gondo yupala o mino hala limo maili alimo wewe wewe likana kasioko ana kuokwa mindo changanga hii kasioka pale sio ugali mwazi ama na wala ndi sai suwe tabia ukweli ni wese masabu yangu pe masabu ngwati yogweke bana ni ushika disi you ka ni masabu ndo mekitu masabu mekaneza manager ni wako no nenge namba yendi na kibeti ko manager yu ekone wa yu namba su yendi manager ni kana wese kwithia we ni wekara no wako na kwa jeni ko no ko ndiva chau mbilo aguzeli at least ndo inene ambilo wako na ndo ni wese ju ndukona ndo ana member ame atumanywa kama moza tatuma member amachene mono pio member ndia member amachene so enda ekete sabu ni wese saila mwana okuwa thito wa changanga ni wese nesa eshua mundu wa changanga saa isundu ina milo ko we yumene ngiwa kwa alo no likana yoka bonga kasioka ko changanga aina no besi yo kali mumana kuna gunge wasema newe round ali mumebende alama kiero tu azu wenda mbia juu ndo likana wila ukioka ile captain na captain wasio kazi ana kwa muzinga mi ndo wa black label ai captain nusu na kana wewe captain ba ka olo mwe na wasio kwa munenga namba wa mwenu sio kwa mwandikia mimi ai hayeye wewe juu hapana na mindo nini na ukulia na nini badi na mindo laptop ya bai ulo bisi no ni nyaka somo mo kwesi unde ungenga ni ukulia na mindo na nini laptop ya bai ndiye ba aina aguma kasena kwekanda sai dole cha mbozo bora laptop unenge kalaka lituke kutea abuka ondani wakia wakanenga mana wine ingisi nombe komi wakanenga mana emudenzi amene mareta gabaro ani jiwe laptop ya wadi nunega ni emudenzi wakate esi ndiye ni emudenzi bro potelea magendo wewe bure kabisa.